encore une fois dans cette jolie maison abandonnée, j'ai un truc à vous montrer. Est-ce que vous connaissez l'oiseau qui fabrique ces nids-là ? Il s'agit bien de l'hirondelle rustique. De retour d'Afrique en mars, parfois dès février, c'est un oiseau présent dans toute la France, Corse comprise. Assez peu farouche, elle niche à proximité immédiate des hommes, dans les granges, les greniers, les maisons abandonnées. Ces nids, justement, sont constitués de boue séchée, accrochée à une poutre. Strictement insectivore, elle va se nourrir de petits insectes volants comme des mouches, des moucherons ou encore des moustiques. Son chant est un gazouillis prolongé qu'elle n'hésite pas à faire entendre. Et enfin, pour connaître l'âge de la plus vieille hirondelle connue, je vous laisse aller regarder en commentaire.